sesudiri denai mancalya udah curang lain di masalah denaiku sehingga udah dutui rasa tarumu yo di dalam hati. Kio denai batanyo udah taruh baduto katonan manjo manjadi babiso kini denai menyadari cinta tak mungkin dimiliki rencak bisa padu den makan hati. Dulu dede nai picayo ka udah jauh buja jauh rayunan mani bacando madu deklah aduh pangganti diri denaiku mangkonyo udah babu esa kanda hati udah tapaci di hulunya sedangkan denai tapaci di matu sananglah udah badu joinyo biarlah luko yo denai bau biarlah luko yo denai bau. Kio denai batanyo udah taruh baduto katonan manjo manjadi babiso kini denai menyadari cinta tak mungkin dimiliki rencak bisa padu